Kris. Amen. Die kontan. Tou seki kapav dir, Die kontan. Zot amen? Amen. E nou pe atann de gran sanzman o nivo de Lil Moris. Amen. E nou pe atann de gran sanzman. E nou pas direkteman laparol de Die. Amen. E nou ouver nou Labib dan liv de Ebre, sapit 10. Thank you, Holy Spirit. Mo met tou dan to lame. Se pa mwa, me se twa. Thank you for your goodness, Lord. Ebre, le chapitre 10, le verset 19 à 22. Ebre 10, 19 à 22. Mersi, Père. Alléluia. Et le verset clé, c'est le verset 26. Amen. Mo kapav fer lalektir? Ok, les Labib la lir avek zot. Amen. Ainsi donc, frères, nous avons l'assurance d'un libre accès au sanctuaire par le sang de Jésus. Amen. Accès que Jésus a inauguré pour nous comme un chemin nouveau et vivant au travers de la voile, c'est-à-dire de sa chair. Et nous avons un souverain sacrificateur établi sur la maison. Le verset 22. Approchons-nous donc d'un cœur sincère, avec une foi pleine d'entière, le cœur purifié d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'un eau pure. Le verset 26, le verset clé, le verset clé. Car si nous péchons volontairement après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour le péché. Le verset 27, mais une attente terrifiante du jugement et l'ardeur de feu prêt à dévorer les rebelles. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Holy Spirit of God, Papa, mo demann to lagras ek to lamour, e mo demann twa kot twa, tomem to pou ed mwa. E mo priye twa, Papa, se matin, mo amenn tou bann panse kaptif a lobeisans de to parol. Mo lie tou bann panse de distraksion, de louder, e mo demann twa, Segner Die, Papa, ki twa, to pou ed nou dan sela, dans le nom de Jésus-Christ. Merci Père, merci Jésus-Christ, merci Papa. Amen. Suis-moi. Amen. Avan mo al de lavan, avan mo al de lavan, mo explik zot enn kiksoz. Boukou nou pe fote dan sa dernie tan la. Kouma nou pe fote, mo explik zot enn kiksoz ki vreman inportan. Nou, lemond ki nou pe viv, nou kretien, nou pa pe konn met enn balans dan nou lavi. Tann mwa bien, mo explik zot ki mo pe rod dir. Amen. Mo pran lexanp pou mo al de lavan, mo pou al vit, swiv mwa pou zot kapav konpran. Enn fwa, ti ena enn kikenn, mo pran lexanp pou zot kapav konpran. Enn fwa, enn kikenn vinn avek mwa, li pa konverti, li deza al legliz enn fwa. Me selman kan li al legliz, li pa'nn reale, parski poukwa, mo pou explik zot kifer. Kan mo'nn zwenn li, mo'nn koz ar li, mo'nn met enn dialog avek li, li dir mwa koumsa, "Frer, mo ena enn koleg de travay." Ok? Li dir mwa, "Mo ena mo ser, al gete si to kapav koz ar li, louvraz li pa fer, li zis lir Labib." Pa get mwa atraver, pa get mwa atraver. Mo pou explik zot ke nou bizin met nou lavi lor enn balans. Tann mwa bien. Pou nou met nou lavi lor enn balans, nou bizin enn kikenn ki konn balans nou lavi. Mo pou vinn lor enn pwin bien spesifik ki mo ena pou dir. Sa kikenn la, li nek lir Labib, li pa fer louvraz. Me labalans apel nou ki, wi, nou bizin lir Labib, me osi nou bizin fer louvraz. Mo ankouraz bann ser, gard zot lakaz prop. Mo pas enn ti mesaz. Enn lot kiksoz ki mo pou koze ankor, tann mwa bien. Boukou dantre nou, nou fer boukou erer par rapor o veni de Zezi Kris. Kan Zezi Kris, nou tou nou kone pre pou vini, nou dir, "Pa get sa, nou pa pou fer nanye, nou pa pou fer lavenir nanye, nou atann Zezi Kris vini." Me mo'nn aprann mwa, mo explik zot enn kiksoz, met zot lavi lor enn balans. Wi, Zezi Kris pre pou vini, me mo pou montre zot enn kiksoz. Viv zot lavi koumadir Zezi Kris pou retourne dan enn segonn. Me planifie zot lavi koumadir Zezi Kris pou retourne dan 100 an. Enn balans, tou senpleman dir enn balans. Zot amen? Kifer mo pe explik zot sa, tou nou lavi apartir zordi, met li lor enn balans. Kan nou ena pou travay, wi, nou travay. Fode pa nou pa travay ditou, me fode pa osi nou tro travay, nou bliye Bondie. Nou met li lor enn balans. Labalans, se kwa? Wi, nou bizin Bondie. Wi, osi bizin travay, me selman nou konn balans nou lavi. Boukou kretien dan sa dernie tan la pe rat sa, enn balans. Tou seki kamarad, enn balans. Zot la mem? Mintnan, mo met sa balans la dan lemond spiritiel. Zot tou dakor avek mwa e zot tou krwar ki ena enn doktrinn dan sa dernie tan la ki apel once saved, forever saved. Kouma mo konn Zezi Kris, mo viv mo lavi tam-tam. Mo pese, mo viv. Enn kikenn, mo deza tann enn om de Die donn enn temwagnaz. Li ti al prese enn legliz dan Lamerik, erezman pa dan Moris. Li al prese dan Lamerik, li rantre dan legliz la, fini pres laparol, enn om dinamik. Kouma reynion fini, paster la dir li, "Mo invit twa underground." Li dir, "Ki pou al fer underground?" "Be ena enn diskotek anba." Enn diskotek anba? "Wi, mo invit twa underground." Kouma fini legliz, lagras Bondie permet nou fer seki nou anvi. Tous to kamarad, dir, "Mo koz lagras." Nou bizin met enn balans dan nou lavi. Boukou dantre nou, nou krwar ki Bondie enn Bondie rotin. Ayo, mo pou per pou ale. Wi, wi, se vre. Nou pou lir, nou pou rant ladan. Me osi, Dieu est un Dieu d'amour. Kan nou apros Die, kan nou fote, nou kapav apros li, demann li pardon de nou pese. Parski so lebra gran ouver. Plizier fwa, mo ti pe lir le liv d'Amos yer, plizier fwa, Die dir so pep, "Seki mo pe atann, zot revinn ar mwa. Revini, revinn ar mwa, sa ki mo pe atann. Imilie zot, revinn ar mwa, mo ena pa zot zanfan dan dife, mo ena, non, non, revinn ar mwa." Me enn lot kote osi, boukou dimoun krwar. E se sa zordi ki nou pou rant dan sa. Eski nou gagn drwa fer seki nou anvi? Eski Labib dir, "Once saved, forever saved"? Mo konn Bondie, nou pa get Labib, pa mwa, pa get mwa atraver. Frer, ou pe kontradir doktrinn. Mo pa kontradir doktrinn, mwa. A okenn moman, mo pa kontradir doktrinn. A okenn moman, mo pa dir, a tou moman, mo lir Labib. Zot la mem? Nou pou lir boukou Labib, pa mwa ki pou koze. Nou pou lir boukou Labib. Si nou ti kapav krwar ki once saved, forever saved, Paul ti pou dir dan le liv de Philippiens 2:12, "Je travaille mon salut avec crainte et tremblement." Li Paul, zot kone Paul kisannla ete la? Li parl an lang plis ki tou dimoun. Li Paul vini, vinn dir, "Mo per, mo travay, mo per, mo travay mo sali avek crainte et tremblement. Tansion ariv mwa kiksoz." E get ki li dir osi, 1 Korintien 9:27, "Mo tret mo lekor dirman, ki apre ki mo finn fer tou seki mo ena pou fer, mo rat mo benediksion e mo rat mo sali." Kisannla ki dir sa? Paul. E nou tou konn listwar de Paul. Enn om ki ti pre avek Die, bann revelasion ki Die finn donn li vreman profon. Si Paul pe dir sa, kouma nou zordi, nou kapav dir koumsa, nou fer tou tam-tam ki ena? Tous to kamarad, dir tam-tam. Zot la mem? Nou pou al regard, nou pou terminn osi azordi an konprenan ki nou bizin fer. Mo koz avek tou le personn isi dan lasal. Si ena enn kikenn, sa mesaz la, se pa enn mesaz de kondanasion. Se enn mesaz ki pou liber twa. Amen. Die pa kondann twa, Die montre, ouver to lizie, ouver laport pou to kapav vini. "Je suis le bon berger", pa mwa, Zezi dir, "Je suis le bon berger." Mo pa pou repous personn ki vinn a mwa. Seki vinn a mwa, mo pou donn mo lavi pou li, afin ki ena lavi, lavi ena. Je lui donne un bon cadeau, Zezi Kris dir. Zezi Kris dir, "Mo donn li lavi eternel." Amen. Lavi eternel pa vande dan tou kwin sime. Ou kapav dan tou kwin sime, ou aste tou seki ou anvi. Me selman enn sel kiksoz, ou pa zame ou kapav aste sa. Lavi eternel. Amen. Sa ou bizin work for it, travay pou gagne. Amen, amen, amen. Boukou dimoun dir, ena boukou sime ver lesiel. Non! E mo pou dibout la selman, dibout pa gagn lavi. Amen. Pena okenn sime ver lesiel, se n'est qu'enn sel sime, e sa sime la, se le nom de Jésus-Christ. Amen. Zot la mem? Nou ouver osi nou Labib mintnan, nou pou koumans lir boukou. Zot la mem? Avan nou ouver nou Labib, mo ti pou dir zot enn kiksoz. Zordi dan zot lavi, li sinp. Le mesaz li sinp. Met enn balans. Tou seki ou ena pou fer, met lor balans. Pa fer ni bann lextrem, pa fer ni bann kiksoz ki tro krwar. Bann Zwif, kan ti met lor balans, bann la ti tro krwar ki Bondie, zot bliye lagras kan lagras inn tap a zot laport. Le Zwif, toultan met nou lor enn balans. Tou bann doktrinn ki vini, met lor enn balans. Tou bann exazerasion, mo pa pou per pou dir li, pa vinn de Die. Les exagérations, Dieu est un Dieu de la simplicité, de l'humilité, d'honneur, de l'ordre. Nou get sa vandredi. Tou tou kiksoz ki lor lalinn, li inportan. Amen. Amen. Nou ouver Labib dan liv de Matie 4, verse 17. Nou pou lir boukou, boukou Labib. Amen. Nou pou lir boukou Labib. Mo pe anvi explik zot enn kiksoz. Matie 4, le verset 17. Swiv mwa. Get mwa, dir. Get mwa, get mwa, get mwa. Apre nou lir. Zot deza imazinn zot. Nou abitie met bann prozeksion de Zezi Kris. Boukou de fwa, mo pran sa, sa agas mwa. Kan mo ale, mo trouv enn Zezi lor enn lakrwa, zis de trwa gout disan dan so lame, enn kouronn depinn, avek li, li ena zis lor enn lakrwa. Le liv d'Ezai 52 dir mwa enn kiksoz, personn pa finn rekonet li. Sa se le pwin santral ke Zezi Kris finn pey enn pri lor lakrwa. Mintnan, le Fils de Dieu, reazir, reflesi avek mwa, trouve zordi. Le Fils de Dieu, li kit so lesiel, parski san li, personn pa ti pou la, ni mwa, ni ou, ni personn. Li vinn lor later, li pran enn lekor enn imin, li viv, li montre nou ki bizin fer. Apre, mo anvi aret la e fer zot realiz enn zafer. Avan ariv li lepenitans ki li ena pou peye pou le pese de limanite, li dan enn zardin, li met li azenou, li pe plore ziska mem so lasier finn vinn koumadir disan. Bann lasians finn prouve kouma sa kapav arive, telman ena enn langwas intern dan enn dimoun. Telman ena enn laper, telman ena enn kiksoz, akoz sa li kriye, "Père, éloigne-moi cette coupe," parski li kone ki li pou pase. E kan ou trouv enn ti Zezi lor enn lakrwa, li gagn zis de gout disan, se le mensonge. E mo pa pou per pou dir li. Sa lekor la finn et meurtri par les meurtrissures. Ena de fwa bann version angle, li dir par les blessures. Mo pa tro dakor ek sa mo blesir la, mwa. Blesir, ou kone se kwa? Le sang de Christ, li pa'nn koule. Mo pran delo, mo pa anvi delo la koule, mo nek perse, li koule. Le sang de Christ a été versé, il y a un monde de différence. Shed for us on the cross. Li'nn verse pou nou sur le bois de la croix. Si nou abitie sante, li pa enn problem. Me selman nou, nou bizin konn li. Zot pe konpran mwa, mo pe dir, mo met lanfaz dan bann vokabiler la, mo pe explik zot. Sa lekor la finn desire. Meurtrissure, se ke kelkepar, zot kone ki vedir meurtri, mo pran enn Labib la, mo desir li. Mo meurtri sa Labib la, mo desir li bout bout. Kot personn pa'nn kone kot pou kapav. Tandi kan mo desir enn paz, mo kapav rekol li. Kan mo meurtrissure enn paz, mo koup li bout bout, mo gagn li, mo koup li. Mo tay li, mo zet li, mo pa kone ki mo pou fer ar li. Se sa ki Zezi Kris ti ena. Bann la inn gagn kikenn pa kone ki pou fer ar li. Bate li. Inn gagn ner. Zot kone kisannla inn gagn ner? Se le diab. Li servi sa bann dimoun la. E mo pou redir ankor, mo pa per pou dir li, pa'nn finn ekrir a okenn moman dan le Nouvo Testaman ke Zezi Kris inn gagn 39 kout fwet. Pa'nn ekrir sa. Dan Lansien Testaman, finn ekrir 39 kout fwet, bate bann dimoun. Pa bat to kamarad Zwif 37, 39 kout fwet, atansion ki to denigre li. Si Zezi Kris inn gagn bate 39 kout fwet, savedir li pa'nn denigre. So sakrifis an vin. Bann la inn desir li bout bout. Li pey enn gran pri, li pe mor lor enn lakrwa. Li dir, "Per, pardonn zot, zot pa pe kone ki zot pe fer." Li resisite dantre lemor, e zordi ou kapav dir, li pey enn pri, so lekor inn desire pou mwa, pou ki mwa mo fer seki mo anvi. Si ou ti anvi fer seki anvi, Die dir koumsa, mo pa pou avoy mo garson pou mor pou twa lor enn lakrwa. Fer seki to anvi. Au fin des jours, mo nek vini, mo lav tou dimoun, mo pran zot, mo met zot dan lesiel. Amen, amen. Mo dir zot, mo pa pou prese mwa. Lesintespri inn fini prese ar zot dan mwa. Li kone ki mo pa konn nanye. Mo prepar mo mesaz, e pa dir ki mo tir sa, ki mo prepare. Boukou dimoun dir mwa, "Frer, li pe zet roz dan mo zardin." Sa si mo zet roz dan mo zardin, lakaz si mo fini prepare ki mo pe dir mo zet roz dan mo zardin. Trankil, osi. Amen. Le premie mesaz ki Zezi Kris prese, si enn dimoun dir mwa, "Frer, ou pou pres enn mesaz zordi," tann mwa bien, tann mwa bien. Zame mo'nn prese. Le premie mesaz, mo dir mo paster vini dir mwa koumsa, "Ey, pres enn premie mesaz." Mwa, ale, mo trap mo Labib, Mo'nn rode, mo'nn fouye, mo dir ki, li dir mwa, premie mesaz, mo rapel mo paster ti presh sur la prière. Mo'nn rod tou bann not biblik, mo'nn vini. Li dir mwa, Ervin, mo donn twa zis 15 minit. Tann mwa bien, teste. Bann om de Die lontan ti pe teste. Mo donn twa 15 minit, mo gete ki to fer. Si to pres 20 minit, dernie fwa to prese. Mo pa ti kone, mwa. Mo, kouma mo koumans prese, 7 minit mem mo fini donn li. Mo pe, lipie pe tranble koumsa. Mo dir, ki'nn ariv mwa la? Zot pe trouv mwa zordi, mo pe dibout, mo pase ladan, mwa. Pa kone ki pou fer. Lesegner, to tann bizin priye. Dir mwa, Ervin, 15 minit, mo dir, non, korek. Ale. Mo prepar tousala pou vinn dir ke kelke minit, parski mo kontan dir li. Le premie mesaz ki Zezi Kris dir, li dir, Leper dir li kontan tou dimoun, li'nn avoy mwa pou mor lor lakrwa, seki zot fer, fer seki zot anvi. Non. Le premie mesaz ki Zezi Kris dir, li dibout, li dir, repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Premie mesaz. Kifer li dir zot repanti? Nou pou al gete, nou pou al konpran. Kifer li dir repanti? Nou ouver nou Labib azordi, le liv d'Hébreux 12, verset 14. Hébreux 12, verset 14. Nou pou lir boukou zordi, zot la mem la? Amen. Hébreux 12, verset 14. Mo pa pou koz nanye zordi, taler nou pou lir Labib enn deryer lot. Les Labib la koz avek zot. Zot la mem? Hébreux 12, 14. Apre nou pou fer Hébreux 12, verset 29. 14 ek 29. Hébreux 12, 14. Zot gagn li? Amen. Zot gagn li laba sir prozeksion. Amen. Recherchez la paix avec tous et la, tous to kamarad dir sanctification. Tous maximum, nou dir sanctification. Et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Sans la sanctification, nul pa pou trouv Die. Nou pou al gete kifer la, mo pou explik zot la. Hébreux 12, 29, le verset 29, verset 29. Hébreux 12, 29. Car notre Dieu est aussi un feu dévorant. Notre Dieu est un feu dévorant. Tiombo. Ecclésiaste 1, verset 9. Mo kontan, mo kontan sa verse la. Mo extra kontan sa verse la. Ecclésiaste 1, verset 9, li dir, tou kiksoz seki ti ete pou rearive. Zot dakor avek mwa? Swiv mwa. Larch de Noé, tigit dimoun inn rant dan larch. Pa kone kan laport inn ferme, kan deliz inn vini. Li enn reprezantasion de lavennman de Kris. Kan Zezi Kris pou vini, dimoun pou prese, repentez-vous, repentez. Ki to pe koze, paster? Rann enn servis, kas enn koz. Ki sintete, ki sanktifikasion? Nou, nou pou fer tam-tam, nou pou amize nou. Hey, vini, vini, ena enn deliz pe vini, vini, rant lor bato, rantre, zis zanimo ki'nn rantre, dimoun pa'nn rantre. Parski tam, mo dir zot fran, pardonn mwa, mo pa kone kifer. Kapav Lesintespri dan mwa. Tam-tam lor later la ti pli bon. Si nou fer enn letid, nou pou trouve ke kelkepar, Noé inn pran plis ki 100 an, anviron 100 an pou konstrir sa larch la. Ena enn larch, bann inn resi ranze dan Lamerik, Google enn kou zot rantre, mo'nn get sa lot fwa la. Waw, kel grander! Pre 100 an inn ranz sa. Ou'nn deza ranz enn bato dan plin Port Louis? Si mo koumans sa dime, sa kantite persekision, sa kantite kiksoz ki mo pou gagne la. Bann la dir, hey, pag la, ki ena twa? Ki to pe fer? Lor Port Louis, dan Port Louis, to pe ranz bato. Ena enn deliz pe vini, ena enn deliz pe vini. Ah, ki deliz to trouv sa, get soley kouma ete deliz. Samem ki nou pe fer zordi. Nou pe koze, pe dir lanfer reel. Koz to lanfer, twa. Viv to lavi korek. Viv twa. Viv twa. Mwa, mo pou viv mwa. Gete twa ki to pou fer. Samem ki pe arive, seki ti arive, Zezi Kris dir, seki ti arive au temps de Noé, les hommes mangeaient, buvaient, se mariaient les uns des autres. Ainsi serait-il avant l'avènement de Christ. Zordi, dan tou kwin sime, pa pe kone kot pou al maryaz. Sa kantite invitasion la. Ena pe marye trwa kou tou. Pe invite, pe dir, vini, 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 panse, pa dakor pou met lipie ladan pou ena benediksion. Non! Se pa koumsa ki marse sa. Samem ki pe arive dan sa dernie tan la. Zot la mem? San la sanktifikasion. Mo extra kontan sa verse la, parski poukwa mo pou dir zot enn zafer. Le verse li vreman inportan, parski o komansman, Die ti kre lom e lafam. Tann mwa bien. Samem zistwar la pou reperkit par deryer. Kan Die finn kre lom e lafam, li met zot dan enn zardin, li kontan, li kontan pas letan avek zot. Parski Labib dir, Die ti pe marse omilie de zardin. Li kriye la, Adan, Adan inn al kasiet, parski li fini fer lepese. Lepese finn separ lom de Die. Le komansman de listwar, tou seki ti ete pou rearive. Ena enn dernie kiksoz ki pou separ twa ek to Bondie pou leternite. Se pa nanye, ce n'est que le péché. E mo anvi explik zot, pese ek Bondie pa kapav zwenn sa. Akoz sa, li dir gard zot sin. Kifer Zezi Kris inn bizin mor? Parski lom dan so prop zefor, li pa pou kapav fer sa zefor la. Taler nou pou al gete kouma lagras marse la. Frer, sa vedir ki mo vini, mo fer mo tam-tam. Wi, wi, ou fer ou tam-tam, ou demann Die, Die pou pardone parski Die est un Dieu d'amour. Me nou pou al gete kouma sa fonksione, li inportan. Tous to kamarad dir lepese. Lepese ki fer dan nou lavi, li separ nou de Die e nou pa kapav demer dan prezans Bondie avek lepese. Le liv Ebre finn dir nou, Dieu est un feu dévorant. Tou kiksoz ki malad, li pa li, limem dan so natir, limem dan so natir, li pa pou kapav. Li pa pou kapav. Kan ou pe vinn ek ou pese, oumem ou pou et konsime par oumem. Akoz sa ki li dir, met zot prop. Amen. E zordi Labib, le liv Ebre, finn dir nou koumsa, nou ena opre de Die enn gran sakrifikater. Me si nou, sa sakrifikater la, li pey enn pri pou nou sur le bois de la croix. Me si nou pe, sorry lexpresion, nou pa pe pran sa lagras la kouma bizin ete, nou pe pran so sakrifis, nou pe, kouma Labib dir, nou rekoulout li ankor sur le bois de la croix, ki pou reste pou nou, papa? Mem enn mous pa bouze zordi, pou mwa, li pa enn problem. Mem personn pa zwenn mwa kan legliz fini, li pa enn problem. Nou pa vinn la pou pler okenn om. Amen. Nou pa vinn la pou pler okenn om. Sa legliz la pa pler okenn om. Me nou som la pou montre zot sa verite la. Lepese, se enn zafer bien boubou, bien grav. Ale, nou ouver nou Labib mintnan. Mintnan, nou pou al gete les conséquences du péché. Zot la mem? Amen. Ena enn lepizod, nou pou terminn ek sa lepizod la. Mo anvi montre zot mintnan ki kiksoz ena, nou tou nou kone kot ena enn om ki apel David. Homme selon le cœur de Dieu. Malgre li fote, Die finn trouve e finn dir homme selon le cœur de Dieu. E Die finn konpran ki li enn om, li fote. Li kontan enn madam so prosin ki ete Bathsheba, nou tou nou kone. Ok? Die permet sa bann lepizod la arive pou nou, nou pa fer sa bann erer la. Zot la mem? Lerla ki arive, li fer lepese, li touy so mari ki ete Uri, li met li dan labatay, touy li. Lerla Nathan vini, leprofet vini, ki nou pou al gete la. Nathan dir li koumsela, to'nn fote anver Die. Nou tou nou konn listwar. Lerla li prosterne, li ale, tann mwa bien, tann mwa bien, konpran mwa bien, e la mo pou kler la ou la. Tou pese ena so konsekans. Tann mwa bien. Amen, amen. Mo pran enn kriminel. Li vini, li touy enn dimoun aster la. Tann mwa bien. Mo donn li laparol, mo donn li laparol, li aksepte Zezi Kris dan so leker, li repanti. Eski Die pardonn li? Zot dakor avek mwa? Me selman li bizin pey konsekans so pese. To bizin al dan prizon. 20 an, 30 an, pa pou kapav fer nanye. Ena lepese, ena larepantans, me ena osi lakonsekans di pese. Amen, amen. Akoz sa, zordi, Die dir zot, wi, pardone, wi, mo pardonn zot, me lalwa ki mo'nn etabli lor sa later la, pa pou kapav fer nanye. Adam ek Ev, Die inn pardonn zot? Wi, le premier sacrifice a été fait dans le jardin d'Éden. Kot la, Die pran enn zanimo, touy li, le premier sang qui a été versé, li kasiet, kan zot lir le Torah ki zot pou konpran, li kasiet, kan li koup sa disan, premie sakrifis, li revetir lom de lapo. Lerla li pous zot. Wi, Die inn pardonn zot. To konsekans, to pa pou rant dan mo prezans. Amen, amen. Zot la? Amen. Boukou refleksion zordi. Amen. Nou al gete mintnan le liv de 2 Samuel, chapitre 12, verset 10. 2 Samuel 12, verset 10. Mo ena boukou verse. Mo bizin ekrir lor papie parski ena tro boukou verse. Zot la mem? 2 Samuel. 12, verse 10. Nou pou swiv sa lepizod la. Nou pou koumans ouver boukou Labib, hein? 2 Samuel 12, verse 10. C'est un message d'amour de Dieu. Get mwa. Mwa ki pe pres sa, mo bizin vey momem. Tansion demin, si mo pa veye, lepese kapav rantre. Kifer Die pe met mwa averti so legliz, mo dir zot fran? Kifer Die ena anvi partaz sa avek zot ki la? Pou mwa, kan mo get sa, se enn mesaz damour. Konbien paran pou les so zanfan pas omilie sime? Non, non, non. Sa fer enn delivrans. Konbien paran pou kontan so zanfan pas omilie sime? Lev lame. Me Die pa pou les ou pas omilie sime dan lepese. Akoz sa ki li pe ouver nou panse. Zanfan, pa mars lor sime, si to mars omilie sime, to kapav fer aksidan, to res 6 mwa dan lopital, konbien soufer to pou soufer. Vinn dan kwin, ekout mo lavwa, ekout mwa seki mo pe dir twa. Ena boukou loto ale vini, loto la se bann move dimoun ki pa pou pes frin kan pou trouv twa, ki reprezant lediab. Amen. Ki pe rod zet twa, mars dan kwin, ena enn plas ki mwa mo'nn donn lotorite lor later, mete, ki nou apel enn trotwar. Mars lor trotwar la, li pou protez twa. Amen. E pa zis sa, mo'nn fer lotorite la, met enn bon long zafer feray sa oter la pou protez twa. Twa to pe mars lor sime, kifer to pa mars andan? Se mwa ki'nn fer tousala. Me si to pou mars omilie sime, mo'nn donn twa mo parol, mo'nn averti twa, mo'nn avoy enn misie ek lapolis pou kriy ar twa, "Ey, sort omilie sime!" Li vinn ek so alarm, "Wiw, wiw, wiw, sort omilie sime!" Li'nn averti. Me selman malerezman, to pa'nn ekoute. Enn gro kamion inn vini, so frin zis inn perse sa ler la. Then li rod evit twa, li kraz twa. Ankor enn tigit to rat sape. Amen. 2 Samuel. Mo bizin fer zot riye la, silvouple, zot fer tro. Amen. 2 Samuel chapitre 12, verset 10. Amen. Mo pran li apartir du verset 9, zot gagn li? Dieu, à travers de Nathan, li pe parl à David. Amen. Pourquoi donc as-tu méprisé la parole de Dieu en faisant ce qui est mal? Nou tou dir mal. Mal. En faisant le péché. Vous êtes d'accord avec moi? Tu as frappé de l'épée d'Urie le Hittite, tu as pris sa femme pour en faire ta femme, et lui, tu l'as tué par l'épée des Ammonites. Le verset 10. Maintenant l'épée, tann mwa bien, le péché. Taler nou pou al get le liv, nou pou trouv le secret de David. E sa sekre de David la, sa pou ed nou. Zot pe konpran mwa? Kouma lapredikasion fini, mo pou demann tou bann mizisien nek aprose. Amen. E get ki li dir, "Maintenant l'épée ne s'écartera jamais de ta maison, parce que tu m'as méprisé, parce que tu as pris la femme d'Urie l'Hittite pour en faire ta femme. Ainsi parle l'Éternel, je vais susciter un malheur contre toi et contre les saints de ta famille, et je vais prendre sous tes yeux tes propres femmes pour les donner à un autre de tes proches qui couchera avec elles à la vue de ce soleil." Die fini dir, li met li azenou, li demann Die pardon. Wi, nou ena lepese, me lakonsekans pou bizin. Me nou get listwar la ki arive, le liv de 1 Samuel chapitre 16, verset 22. Tou seki Die inn dir, finn arive, so prop garson, nou pou lir li ansam. Taler nou pou al gete kouma David finn imilie li. Wi, li finn imilie. Mo kapav fran avek zot, nou pe pres parol, nou pe dir pardonn zot prosin, nou pe dir zot viv dan lasintete. Me si zot pou ignor laparol, ena enn konsekans. Zot la mem? Ayo, mwa, mo pardonn li, mwa. Me ou ki pou fer ou leker dimal? Zot la mem? Mo pran lexanp. Fer koumadir ou pa pardonn mwa. Fer koumadir ou pa pardonn mwa. Se ou ki pa pou dormi, mwa, se ou pe dormi bien, mwa. Ou pe konpran? Ou les ou latet vire, tourne, mo gagn li, mo gagn li. Pa pou gagne sa. Se ankor pou mwa lanz de Leternel kan retour de ceux qui le craignent, sa. Ou pe konpran? Se ou ki pou malad. Kouma rant dan lopital, premie zafer, tou zafer, bann dir ou gagn stres. Me stres sa pou vinn atraver de sa mem. Mo fek lir enn temwagnaz d'enn om, enn om de Die an Inde, mo pe lir. E set om finn dir, li koumans malad. Kan li koumans malad, li pe priye, Lesegner desann avek li. Zezi Kris aparet avek li, Zezi Kris dir li koumsa, to pe malad, e Die dir li koumsa, parey kouma lepwason finn vomi Jonas 3 zour, sa malad la, li pou sorti dan twa dan 3 zour. Zot kone ki Zezi Kris repros li? Li dir kouma, to enn om de Die, to pe pran kont tou seki dimoun pe dir twa. To pe bliye enn lot kiksoz. Kantite ki dimoun pa kontan twa, ena kantite la ki dimoun kontan twa. Twa, to'nn ouver to leker, to'nn les lamertim rantre, sa ki rann twa malad. Pa bizin personn kontan twa. Ou konpran? Pa bizin personn. Me si ou pa kontan mwa, ki mo pou fer, papa? Ki ou le mo fer? Mo pa pou kapav mor pou ou lor lakrwa, se Zezi Kris ki kapav fer sa. Si ou pa le kontan mwa, mo pa pou kapav fer nanye. Res pa kontan ou. Me selman mo promet ou enn kiksoz, mwa mo kontan ou. Amen. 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 Die beni, pardonn mwa pou sela. Amen. 2 Samuel 16, verse 22. Zame ou imilie ou pou fer dimoun kontan ou. Les Die swazir ou e kontan ou. Sa mem tou. Soyez choisis de Dieu. Aster si enn dimoun pe kontan ou, pa pous li, pa sa ki mo pe dir, zot pe konpran, kontan nou les uns des autres. Ok? Pa dir kiksoz ki mo pa dir, silvouple, rann mwa enn servis. Ok? Pa dir kiksoz ki mo pa dir. Amen. 2 Samuel, chapitre 16, verset 22. On dressa la tente sur le toit pour Absalom, et Absalom alla vers les concubines de son père aux yeux de tout Israël. Seki Die inn dir, atraver dipese, ena enn lalwa, tou seki ena enn lalwa. Pa kapav fer. Mo kapav fran avek zot? Si enn kikenn, li pe fime. Si li demann Die pardon, li kontign fime, sa pou afekte so poumon, li pou gagn problem. Zot pe konpran mwa? Lepese la ki antrenn sa. Die, li enn Die damour, li. Me Die pa bizin okenn fime dan lesiel. Zot pe konpran? Pa bizin okenn fime pou kre lafime, pou kre soz miam, tousala. Non! Me sa pou afekte ou lam. Mo pa kone, me si enn personn pe fime dan legliz isi, mo ankouraz zot, aret sa, li pou afekte zot lam, li pou afekte zot sali, e pou afekte osi zot lasante. Amen. E Die finn dir dan so parol, celui qui détruit le temple du Saint-Esprit, mo pou detrir li. Amen. E osi, mo anvi ankouraz zot, ekse disik. Ena dimoun manz laviann, dir, mo rann gras Bondie, mo pou sas sa lagres ki ena ladan. Li pa marse sa. Parski si konsiaman ou pe manz enn kiksoz ki pou fer ou lekor ditor, ou pou pey lakonsekans. Aret manz bann zafer gra, aret manz bann zafer disik. Si ou anvi manz enn dal pouri, si ou pe manz li enn fwa letan, li pa enn problem. Pena nanye de mal. Pa anpes kiksoz vini, mo anvi manz enn kikenn ki manz li. Me pa manz kiksoz an ekse. Met enn balans. Met enn balans dan tou kiksoz. Pa manz manze maryaz tou le semenn. Lerla ou pou gagn delwil, lagres, sa pou bril lestoma, li vinn enn problem. Konsekans manz manze maryaz. Amen, amen, amen. Amen. Bon, kan kontigne, nou ouver nou Labib, nou ouver nou Labib. Jean chapitre 5, verset 14. Bon, extrememan an retar. Ale, Jean chapitre 5, verset 14. Amen, amen, amen. Jean 5, 14. Amen. Parski dan laversion de Labib, mo pou lir li dan mo version de Labib. Jean chapitre 5, le verset 14. Zot la mem? Mo kapav lir li? C'était un homme qui était handicapé et Jésus-Christ finn geri li. Mais celui, le verset 13, celui qui avait été guéri ne savait pas ce qu'il était, car Jésus avait disparu dans la foule qui était à cet endroit. Après cela, Jésus le trouva dans le temple et lui dit, zot la mem? Mo pou lir dan mo version de Labib. Amen. Voici, tu as retrouvé la santé, once saved, forever saved. Right? Once saved, forever saved. E get Zezi ki dir li, "Voici, tu as retrouvé la santé. Ne pèche plus. Amen. De peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire." Amen. Zot la mem? Ale, nou get lafam ki komet ladilter. Zan 8, verse 11. Zot la mem? Mo fer lalektir. Get Zezi Kris, elle répondit, "Personne." Bann la pe demande, "Segner, kot bann kikenn ki akiz twa?" Get Zezi Kris, li dir. Alors Jésus se redressa et lui dit, "Femme, où est tes accusateurs ? Personne ne t'a condamnée ? Elle répondit, "Personne, Seigneur." Elle dit, "Personne, Seigneur." Et Jésus lui dit, "Moi non plus, je ne te condamne pas. Va et continue de rester dans l'adultère." Ki li dir? Et va, désormais, ne pèche plus. Parski sa plezir lor later la, li zis enn moman konpare ek seki nou ena pou gagne lao. Tous to kamarad dir, Dieu est un Dieu saint, trois fois saint. Amen. Zot pre pou nou fer enn ti letour? Amen. Nou ouver, koumans ouver Labib, nou les Labib koz avek seki nou ena pou koze. Dan 5 minit nou fer sa, epi mo pou explik zot kouma David finn imilie. Nou tou nou konn listwar ki nou koumanse. David finn pese, me nou pou al gete kouma David sorti di pese. Pa bliye, a lepok ki David ti fer sa pese la, sete letan de lalwa, li sipoze mor. Déposition de deux ou trois témoins. David kaykout. Lapide amor. Oh, oh. Zot la mem? Nou pou al montre kouma lagras finn amenn nou. Amen. Romin 3, verse 8. Seki mo pe rod prouve, boukou dimoun dir nou kapav pese, fer seki nou anvi. Me nou al get ki Labib dir, nou tou dir Labib. Pa ekout dimoun. Si mwa mo pe koz andeor Labib, mo fran, mo dir zot, napa ekout mwa si mo koz andeor Labib. Akoz sa, nou pou lir boukou verse pou montre ou ki Labib dir. Zot la mem? Tous to kamarad dir, travay to sali avek krint e tranbleman. Romin sapit 3, verse 8. Actes des Apôtres, Romains. Mo rod tou verse, mo met la, parski mo anvi prouv le pwin ke Lesegner finn depoz dan mo leker. Amen. Romin sapit 3, le verse 8. Les Labib koz avek nou. La mem, mo kapav... Amen, amen, amen. Dir. Pol pe dir a bann Romin, a legliz de Romin, et comme certains calomniateurs prétendent que nous le disons, pourquoi ne ferons-nous pas le mal afin qu'il en arrive du bien ? La condamnation de ces gens est juste. Pol pe dir bann Korintien, bann Romin, bann kikenn dan Rom, bann legliz kretien, li pe dir bann la koumsa, dimoun pe dir ki nou, nou bann apot, kan nou pe pres sa parol, fer zot tam-tam, sa tam-tam la pou amenn zot pou enn benediksion pou zot. Pol repran zot, li dir, mwa zame nou dir sa, sa kondanasion la de sa bann dimoun la, Die pou kondann zot. Zot konpran verse la ki dir? Ok, kan zot al lakaz, zot relir li. Romains chapitre 2, versets 4 à 10. Romains chapitre 2, versets 4 à 10. Mo kapav ankouraz zot enn kiksoz kan zot al lakaz. Beaucoup de cette réponse se trouve dans le livre de 1 Jean, l'épître de Jean. Tou sa bann repons la pou trouv ladan, lakaz zot lir li. Me selman mo pas an revi lor la. Romains chapitre 2, le verset 4 à 10. 4 à 10. Ou méprises-tu les richesses de sa bonté, de son support, de sa patience, sans reconnaître que la bonté de Dieu te pousse à la repentance ? Mais par ton endurcissement, par ton cœur impénitent, tu t'amasses un trésor de colère pour le jour de la colère, de la révélation du juste jugement de Dieu, qui rendra à chacun selon ses œuvres. La vie éternelle à ceux qui, par la persévérance à bien faire, nou tou dir bien fer. Bien fer. Cherchent la gloire, l'honneur et l'incorruptibilité, mais la colère et la fureur à ceux qui, par l'esprit de dispute, désobéissent à la vérité et obéissent à l'injustice. Zot la mem? Amen. 2 Pierre 3, verset 14. 2 Pierre 3, verse 14. Nou gagn Epit de Pierre, epi nou gagn Jean. 2 Pierre 3, le verset 14. 3,14. C'est pourquoi, bien-aimés, dans cette attente, c'est-à-dire, li pe parl de l'avènement de Christ, efforcez-vous d'être trouvés par lui avec beaucoup de taches, sans tache, et aussi sans défaut dans la... Tou to kamarad dir, li inportan ki legliz res dan lape. Amen, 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 amen. Efforcez-vous d'être trouvés kan li pe vini sans tache. Li pa dir once saved, forever saved. Zot la mem? 1 Jean 2, le verset 15. Nou pou lir inpe dan 1 Jean 2, le verset, 1 Jean, le chapitre 2, le verset 15. Kan zot al lakaz, lir le liv de 1 Jean, ena sink sapit, sink sapit, pardon. Li pou fer zot boukou dibien. Mo kapav lir li? Amen. N'aimez pas le monde, ni ce qui est dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est pas en lui. Car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux, l'orgueil de la vie ne vient pas du Père, mais vient du monde. 1 Jean 5, 18. Dir, mo pou aprann enn sekre zordi. Intrigab, sa verse. Amen. Seki ena plis souvenir. Enn zoli verse, mo kontan sa verse. Nous savons que quiconque est né de Dieu ne... Si vous êtes né de Dieu, ou pa kapav pese. Zot la mem? Mais celui qui est engendré de Dieu, pardon, celui qui est engendré de Dieu, Dieu le garde. Quand Dieu garde toi, le malin ne le touche pas. Tan ki to dan prop, lediab napa pou kapav tous twa. Amen. Seki Labib dir. Zot la mem? Amen. 1 Jean, chapitre 1, le verset 6, 7. De paz pou ale. Sa se enn zoli verse. Zot la mem? Nou pou lir boukou verse. Kifer mo pe lir verse? Ouver, get li, trouv li. Amen. Si nous disons que nous sommes en communion avec Christ, avec Jésus, amen, et que nous marchons dans les ténèbres, nous mentons et nous ne pratiquons pas la vérité. Mais si nous marchons dans la lumière, comme il est lui-même dans la lumière, nous sommes en communion avec des uns et des autres. Et tann mwa bien, tann mwa bien, get sa bout la, seki ena plis souvenir. Fode, quand nous marchons dans la lumière, comme il est lui-même dans la lumière, nous sommes en communion les uns des autres. Et, nou tou dir, et, aster la, que le sang de son Fils nous purifie de tout péché. Amen. Ed mwa. Mo pa kapav dir, boukou kretien dir sa, mo fran, pa pou per pou dir. Tande, mo kretien mwa, mo kapav fer seki mo anvi. To pa kapav fer seki to anvi, to mars dan lepese, apre to dir to avek Kris. Labib dir twa li fos. Kan nou enn kretien, nou pa kapav mars dan lepese. Mo koz ar tou dimoun, ikonpri mwa osi. Frer, ou ena defo? Wi, avek enn O kapital. Tou dimoun ena defo. Me nou bizin, fode pa kan 2017 mo get mo lavi, e kan mo get mo lavi an 2019, mo vinn pli pir. Swa mo res parey, mo pe kapav pardone, mo dir zot fran, tout laverite prese lor sa legliz la. Nou pa kasiet ni kamoufle, nou dir seki bizin dir. Amen, amen, amen. Nou dir zot vinn enn masinn a pardone, parski Labib dir. Pa kapav an 2017, tou sa parol pe prese la, an 2019, to pa pe kapav pardone. La, ena enn problem. Me mo pa gagn amen, mo pa tro amen, amen, mo pa gagn. Zot la mem? Inn ariv ler pou nou amelior noumem. E se sa ki nou pou vinn lor la, e mo terminn sur cela. Nou tou dir le secret de David. Mo lir de verse, apre nou rant dan le secret de David. Mo anvi pas lor la. 1 Jean chapitre 5, verset 3. Nou pou vire tourne ladan, la pa gagn traka. Mem kouma zot al lir lakaz, sa zot pou bien. 1 Jean chapitre 5, le verset 3. Car l'amour de Dieu, zot gagn li, consiste à garder ses commandements. Zot dakor avek mwa? E ki Die ki dir? Et so bann komannman ne sont pas pénibles. Ki difisil ena pou pardonn enn dimoun? Amen, amen. Frer, li difisil pou kit sa sigaret ek sa labwason la. Wi, li difisil, me avek Die, to pou kapav. Amen. Mo ankouraz twa. Parski sa, li pou detrir twa. Mo koz avek twa, mo pa kone pourkwa Lesintespri pe met sa dan mo leker, mo anvi koz avek twa. Les choses de ce monde, li pou detrir. Pena okenn lazwa ladan. Frer, mo bat de, mo kapav bliye. Me gramatin, li plin. Aleluya. Problem la, problem, li pa pou sanze. Me si to met Die dan to lavi, problem la pou sanze. Amen. Frer, ou sir seki mo pe dir, mo parey, mo pe dir, parey. Mwa, mo pe dir. Zot la mem? 1 Jean 3, 6, 9. Merci, Holy Spirit. 1 Jean chapitre 3, le verset 6. Zot la mem, mo kapav fer lalektir. Amen. Li an plas, li an plas. Quiconque demeure en lui ne pèche pas. Amen. Quiconque pèche ne l'a pas vu et ne l'a pas connu. Le verset 9. Quiconque est né de Dieu ne commet pas de péché, parce que la semence de Dieu demeure en lui. Il ne peut pécher puisqu'il est né de Dieu. Amen. Aleluya. Nou kapav fote, me nou pou al get, azordi nou ouver le liv de Psaume. Nou pou al get le secret de David. Zot la mem? Le psaume 51. Aleluya. Le livre de Psaume 51. Mo pou lir lintrodiksion, epi nou pou terminn ladan, e nou pou rann gras a Die. Bann mizisien, silvouple, prepar zot touzour. Mo lir li. Zot gagn li, Psaume 51? Zot gagn li? Bien. Au chef de chœur, psaume de David, lorsque le prophète Nathan vint à lui, après que David fut allé vers Bathsheba. Li ekrir sa. Sa finn ekrir sa? David, David dir, se David ki finn ekrir sa. Amen. Maintenant, nou al get so sekre, e so sekre, li la, le verset 9. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, je serai plus blanc que la neige. Li inportan ki nou dir Die toulezour, Seigneur, lave-moi, purifie-moi. Mo pa kapav. Konbien dimoun, mo kapav fran avek ou? Konbien dimoun li ase fran anver Bondie, li vinn ar Bondie, Seigneur, mwa enn gran ipokrit, Seigneur, sanz mwa. Konbien kikenn kapav vinn anver Die, Seigneur, mo pa pe kapav aret koz manti, mo kone koz manti toulezour. Seigneur, sanz mwa. David finn dir, Seigneur, mo ne dan linikite, li devwal so leker devan. To erer ki to ena, pa vinn konfes ar mwa, je suis un homme. Konfes to erer devan Die. Papa, mo vinn dan le nom de Jésus-Christ. Seigneur, mwa enn move manter, Seigneur. Ed mwa, parski sa lalang la, li prop, Seigneur. Koz koumsa ek Bondie. Frer, ou koz koumsa, mo koz kare kare ek Bondie, mwa. Parski avan ou rant dan so prezans, li fini kone ki ena dan ou. Ki ou kasie? Ki ou ena pou kasie? Seigneur, mo bien move, Seigneur, mo fer boukou dimoun ditor, ed mwa. Dir li, papa. Amen, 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 amen. Inn ariv ler pou dir. Amen, amen, amen. Pa kasie to defo, parski ou dan lasam, akoz sa Zezi Kri dir kan ou rant dan lasam, ferm, les laport ouver, to vwazin tande. Rant dan lasam, ferm laport, get ou tousel avek Bondie. Dir li fran. Papa, kan mo trouv sa ver labier la koule mwa, koule mwa, Segner, mo lizie finn vinn norit sek. Mo, Segner, ed mwa. Amen, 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 amen. Ed mwa, Papa, mo bizin twa, to lafors. Amen. Amen. David, le verset 12. Ô Dieu, enn sante sa. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Pou aprann enn sekre, dir mwa pou aprann enn sekre. Le verset 14, seki ena plim souligne, mo terminn sur cela. Rends-moi la joie de mon salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. La version anglaise, Give me a willing spirit. La version hébreu, li dir, Seigneur, give me a ruach naodi. What is a ruach naodi? Seigneur, donn mwa enn lespri ki pou donn mwa lafors, mo kapav ena sa lafors la pou reziste tou sa bann kiksoz. Sa, se le cri de son leker. Crée en moi un cœur pur. Personn, mo dakor, zot dakor, pena personn parfe la? Me lapriyer ki nou pou fer zordi, Seigneur, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Seigneur, donn mwa enn lespri, a willing spirit. Seigneur, donn mwa enn lespri, Seigneur, ki mo pou ena lafors pou reziste a tou sa bann kiksoz la. E kan to pou kriy ver Die ek sa leker la, mo pa'nn tann David refer ladilter ankor. Inn aksepte so fot. Seigneur, mo nwaye dan linikite, mo ne mem dan malpropte. Seigneur, pardonn mwa. Renouvelle en moi, crée en moi un cœur pur. Donn mwa enn ruach naodi, donn mwa enn lespri, a willing ruach. Nou tou nou kone, ruach Elohim, Sintespri, ruach, enn lespri. Naodi, se enn lespri, a willing spirit. Amen. Enn lespri ki anvi fer kiksoz. Boukou dantre nou, se sa ki nou pou revey sa. Nou dir, Seigneur, donn mwa, lev nou lavwa, nou pou dir, Seigneur, donn mwa sa lespri la. Seigneur, dan sa dernie tan la, Papa, donn mwa sa lespri ki pou kapav dibout. Dibout fer fas lemond ek so ladilter, ek tou so kiksoz pou rod vinn tape. Me Seigneur, donn mwa enn lespri ki pou dibout, Papa. Amen. E ruach naodi. Hey. Zot la mem? Amen. Bann mizisien. Ale, met zot debout, met zot debout, met zot